Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kano kawang a makempet a giyangkoto a hamdalah. Na giyoto dn i latihan. Opama ko khaparo a sii ta mapd ko pmakin'g, na saya na ko mapiya. A giya sigurado. Di nga di kapamimilian so khn'g ka. Na so mapiya on, na diritso dn sa otak ka. Na so marata on, na di nga mapakasold. Igira lagid a katharo, na aya katharo niyan, na makaibarat sii ko kalbd. Miyailay ngka giyangkoto a piyangalolotoan a mangga, na miriparado ka sa ipalbd ka on. Na matindog ka pn i kalbd. Na oman ka dn i kolat a giyangkoto a lbd ka. Na aya pkhatatak na so dambet ka. Di golo gagta kiyanotoan. A giya da rka so paaran, na so Allah na ron so paaran. Lagid a giya katharo. Ito i sabap a iniyo na kowanan, sabap sa manosiya tano. Sompat na giyangkoto a manga miyatharo a giyangkoto a manga alim tano. A bnar ko manga kangodaan, na somsndad so manga kataw iran. Karina on na pmakapasad siran. I sabap a pmakotan tano a giyangkoto a oras iran. Giyanan i masasangan akn on a misosorat sii sa giyanan a tarpaulin a kakhatarima o manga amal a manga pipiya. Pmatana a mapiya a amal. Aya maana di ron dn pd so marata a amal. Aya maana niyan, na langon tano mapasang i kanggalbk. Ogaid na di tano sigurado o ino manga da tarimaan o Allah. Na aya kapakasigurado tano na maalosog sa giyangkaya pagaloyin tano. Giyangkaya pagaloyin tano a dowa timan a sharat. Isa pn a kapkaloyin o manga ulama na tlo. Ogaid na tinimo iran oto sa tig iran a dowa a sharat o kakhatarima o amal a mapiya. Katawan tano a so sharat na basta a di makamoayan na ilang dn so siyaratan. Ba di bo so manga patataro sa lalag. Tig iran a kakawingkawing. A tig iran a giya i sharat, na giya i siyaratan. Misasangkot so siyaratan sa giyangkaya sharat a pagaloyin tano. Paganay ron na miyaaloy o manga ulama a pkhaloy tano saya, kay katlo dn aya giyangkaya kiyapakatharo akn saya, giyoto dn a Abu Abdurrahman. Na solosaon tano a giyangkoto a miyaona a miyaaloy tano. A giya maninit so pd a manga oras, na kalokalo na mida iron a giyangkaya khapikir tano. Paganay ron na miyaaloy iran a giyangkoto a ikhlas. Langon tano dn matao sa giya kapagikhlas. Na giyangkaya kapagikhlas, na giya mababaloy a otak odi na sharat a giyangkaya manga galbk tano. Aw ko na aya mablag, na so tig a English a bye-bye a tig o manga wata. Da dn aya maana niyan, miyakowa tano so dokaw. So Allah na aya katharo iyan sa Qur'an, sii sa Surat Bayyinah, na tig iyan a, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-dina hunafa, wa yuqimus salah, wa yu'tuz zakah, wa dhalika dinul qayyimah." Sii anan sii ko ayatan a ikalima sa Suratul Bayyinah. Pd a maana nan sii sa giyangkaya basa tano a Mranaw, a giya so Qur'an a basa Arab, na apiya dn i kaomangan iyan a Mranaw na di niyan khapantag a maana so Qur'an. Na pd a maana niyan, na so Allah na piyakitokawan iyan sii rktano a da a tig o Allah a inisogo kiran. Aya maana niyan na sktano a manga manosiya, na go so manga jinn, illa liya'budullah, inonta bo na an iran masimba so Allah. Simba sii ko Allah. Giya so tig a basa Arab a sii sa kitab a tawhid. Katii a giyangkaya manga pagari akn a manga alim, manga morid sa jamiah. Na mablang a giyangkaya kataw iran sii. Ago giyangkaya manga kaka akn a manga ulama, manga kaka mi sa giyangkaya kataw. Giyangkaya si Alim Salah, ago si Alim Samanuddin. Na tito aya kami ron manga alay arga sabap sa kaka mi sii ko kataw. Simba sii ko Allah. Antonaa i simba? A giya oman i isa na mapasang. Igira di niyan inggolawlaan so simba. Mukhlisina lahuddin. Inisarat on o Allah a ipag-ikhlas siran sii ko Allah. Ikhlas. Ipag-ikhlas siran sii ko Allah ko manga okit-okit iran. Hunafa, a mbabayorantang siran on. Antonaa i initondog on o Allah? Wa yuqimus salah. Ino man aya tondog on o Allah sa giyangkoto a ikhlas na so salah. Na ilat anan sa pagampaganay a aya maana niyan na tatbikan ka, pagaktualan ka sa giyangkanan a ikhlas, na so sambayang ka, giyanan i pinakaimportante. Ino ron iniyobay o Allah sa giyangkoto a katharo iyan? Ka kagiya so sambayang na da dn a amal a pagampaganay a timbang sa alongan a maori, inonta bo na so sambayang. Na o tig o Rasulullah, o miyakapas so sambayang iyan, na maoto pn ka makapas so pdagalbk iyan. Na opama mapiliyor, na lagid oto dn mambo a magonot on so manga pd a manga amal. Na giyanan, wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah. Aya maana niyan na so kandiyakat na kailangan sa ikhlas. Ino anan dowa-dowa a giyangkanan a inaloy san o Allah, na da niyan on aloya so sawm, na da niyan on aloya so hajj. Na kagiya matitimo san so pd a manga amal. Ngaino, na so sambayang na aqwalun wa af'alun. Manga katharo ago manga galbk a simba na sii ko Allah. Ago manga adhkar, manga tadmtadm sii ko Allah. Manga podipodi sii ko Allah, na langon matatago ko kasimbayang. Ago kabatiya sa Qur'an. Aya maana niyan, na miyapmaana niyan na kabatiya sa Qur'an, katadmtadm sii ko Allah, langon a simba a mbolalan ko katharo, ago so aya maana niyan na koatan o anggawta, na kailangan sa ikhlas. Kailangan sa mipagikhlas sii ko Allah. Na giyanan. Aya maana niyan na galbk a badan a giyangkanan a kasambayang. Na initondog on o Allah so zakat, ka galbk a da a badan ago galbk a tamok. Di makapndikat so da tamok iyan. Apiya kala iyan i amal. Langon oto. Simba nan a di nggolalan sii ko tamok. Langon mambo a simba a di nggolalan sii ko tamok, na kailangan na mipagikhlas sii ko Allah. Na rabray anan sii ko langowan o manga amal. Rabray sii ko langowan o manga amal, wa dhalika maotoman. Aya maana niyan na maotoman a tig o Allah na giyangkanan a miyaaloy san a manga simba, kailangan a mipagikhlas, na giyanan i dinul qayyimah. Giyanan i agama a matito. Na aya maana niyan na opama on mabangkirin a mapasang i kasambayang na da ikhlas on. Mapasang i kandiyakat na da ikhlas on. Mapasang i kapagomra na kapaghajj na da ikhlas on. Na kna ba matito a giyangkoto a agama a kakaptan ka. Salakaw a, aya maana niyan na kakaptan ka. Na giyanan, kailangan manga pagari ko. Giyanan, kna ba skano pn osiyati a manga, so tig a basa Arab a manga tadhkir ko aya, pmakatadm tano so ginawa tano. Kagiya ba tano a manga mu'min. So Rasulullah na aya miyaaloy niyan a giyangkoto a tig iyan a innamal a'malu binniyat. Langon tano saya pn matag. Hadith anan o Umar ibn al-Khattab, a skaniyan miyakapanotol san. Giyangkanan a hadith na aya sabap a kiyatharo san o Rasulullah na gowani ko mawa siran sii sa Mekah, tomogalin siran sa Madinah. Na adn a sakataw a bai a miyag-Islam a miyonot sa giyangkoto a kiyatogalin iran, giyangkoto a hijra, a si Ummu Qais. Giyangkoto a si Ummu Qais na adn mambo a sakataw a dato a khabayaan iyan a giyangkoto a bai a Muslimah. Na giyangkoto a kiyatogalin iran, na sabap sa giyangkoto a sakataw a dato a kna ba skaniyan Muslim a tito, na pd pn a tomiyogalin ka sabap sa giyangkoto a babay a mapipikir iyan a tomiyogalin a si Ummu Qais. Na so kiyapakaoma niyan sa Madinah na di oto katawan o Rasulullah. Na aya sabap a kiyatharo o Rasulullah sa giyangkanan a hadith, na kagiya so Rasulullah na wa ma yantiqu anil hawa. Da a maptharo iyan a baya a ginawa niyan a poon sii ko Allah, piyakisabotan o Allah a minggolalan ko Jibril ko Rasulullah a giyangkanan a miyonot rka na adn a kna ba on ikhlas a giyangkanan a kiyatogalin iyan. So Rasulullah na maman a di niyan kharawan marda so taw niyan. Na di niyan kharawan, da niyan tharoa i ska ki na kna ba ka ikhlas na. Aya maana niyan na giyangkaya kiyatogalin ka na kowan. Na manoto, na antonaa i pitharo iyan? Piyangosiyatan iyan siran, piyakaokit iyan sa wasiyat. Tig iyan a innamal a'malu binniyat. Aya bo man ari a khatarima ko korek a amal, odi na di korek a amal, na misabap ko manga niyat. Aya bo mabmbagian mambo o taw, wa innama likulli imri'in ma nawa, aya bo mabmbagian o taw na so giyangka a kiyapaniyati niyan. Na initondog iyan on a giyangkoto a tig iyan a sadn aki sa tomiyogalin, miyonot a para rakn a tig o Rasulullah na o para sii ko Allah, na giyoto dn i diritso a para ko Allah o para rakn. Aya maana niyan na tiyarima o Allah, ka ikhlas. Opama na tig iyan o adn rkano a miyonot na sabap sa babay. Na aya mapipikir iyan on na man iyan mapangaroma. Ay, na khakowa niyan na tig o Rasulullah, mapangaroma niyan. Aya maana niyan, na bo dn mabardas iyan ito sa otak iyan ganiyan on. Na miyapikir iyan na sakn lagid i mapipikir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mano oto? Na sa pman a tig o Rasulullah sa kabaya iyan na manga barandiya ko doniya na ibgay ron o Allah. Na piyakaoriyan on o Rasulullah a sadn sa ikhlas so kiyatogalin iyan ka para ko Allah, para rakn, na giyoto dn ibgay ron o Allah. Na lagid iyan giyangkaya kowan. Insha Allah, na giyangkaya kaikhlas tano sa giyangkaya pakadarpa tano, na ibgay rktano o Allah. Kagiya ino kapamagogopa. Sktano na apiya ka pnd iyan, aya maana niyan na galbk, na opama tano kiyambalabalai na pkakay. Na giya i sabap ako. Na giya, giyangkaya kapkhatimo tano, na lagid a giyangkaya tano, na giya manga pagari tano. Giyangkaya si Alim Arafat a pkapasad sa Mastilan. A giya na kapagisaisa, kanggiginawai, na miyakalala niyan a giyangkaya kanggiginawai. Gowani na di niyan skano makikilala so sabagi, na go di kami niyo makikilala. Na mintin tano di makatotona sa lagid ai na miyakakikilala tano. Na katawan iyo i arga o kababaloy o pagari ngka, a pagari ngka sii ko Islam, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na gowani a song so Umar ibn al-Khattab sii sa Mekah. Ina ko sii siran sa Madinah a miyodas on ka pagomra siran. Na antonaa i pitharo o Rasulullah? "La tansana min du'aika ya akhi." Da niyan tharoa, "La tansana, la tansana min du'aika ya Umar." Tig iyan a maana iyan o ba kami ngka plipati sii ko dowa ngka, hay pagari ko. Da niyan tharoa Umar, a katawan iyan so ngaran iyan. Na go katawan iyan so pangkatan iyan sii ko Islam. Ka aya pitharo iyan a pagari ko. Aya maana niyan so Rasulullah, na mala on i arga so kapphagari. Giyoto i dapat iyan. Na giya, mala rktano i arga so kapphagari, a giya kapkhaisa tano saya. Giyangkaya miyaaloy tano a ikhlas. Na apiya so miyaonaan tano, na tanto ko piyagosay iran a giyangkaya kapagikhlas, a giyoto i mitotoro iyan a importante a kapiisan tano a giyangkaya manga ginawa tano sa so langon o galbk tano a simba sii ko Allah, na di ron mablag so ikhlas sii ko Allah. Da a ba on misargi, da a ba on misold a salakaw a panonoatan a para bo sii ko Allah. So Sufyan Ath-Thawri, na aya katharo iyan na tig iyan a, "Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati." Da dn a tig iyan a shay a kiyartnan ako ron ko kapmbolong iyan ron a ba makaliyo-liyo sa giyangkaya kapniyat. Ikhlas. A giyangkaya ikhlas na margn a kikapiya sii ron. Na giyanan i katharo a giyangkoto a mala a ulama. Samanoto na giyangkaya ikhlas, na aya iyoman tano ron, na adn a kapkhabinasa niyan. Adn a kapkhaantiyor iyan, a opama adn a giyangkaya manga sabap, na miyanansik, miyaantiyor so ikhlas tano. Paganay ron, na giyangkoto a tig tano a hubbus shuhra. Kababayaan o taw so kapkhapopular iyan. Kasikat, sikat ko simba. Ka aya bo mala i manga rakaat a niyan kasambayangan, na go matas i sakb. Sipat sii ko kapaghaj. Ka di dn khablag o manda ko na kapaghaj na oway na da ikhlas. Sikat ko kapagomra. Sikat ko kapnay haji. Kapowasa. Na opama anan aya mititik sa poso o taw, aya maana giyoto i mabaloy a pondasyon iyan, na miyapeligro a giyangkoto a amal. Miyapeligro a giyangkoto a amal. Giyoto i sabap a so Imam a so Ahmad, a ikatlo a imam, ikatlo sii ko manga panonotol sa hadith. Na go ikapat sii ko imam, aya maana niyan na manga madhahib, na aya katharo iyan na tig iyan maana i, "Wadidtu an akuna bi shi'bin fi Makkata hatta la u'raf wa qad bulitu bi shuhra." Miyandingandingan akn a tig iyan a o ba bo roo ako miyakakadn sa giyangkoto a manga pimping ko manga palaw sii sa Makkah. A roo ako miyakakadn, a roo ako miyakabaling. Ka man ako di makikilala sa da dn mailay. Ka aya tig iyan a initpng rakn o Allah na bishuhra. So kapapiyolar akn, kalalangkap akn. Aya man i makailay ron na di niyan kilala na makikilala iran na giya so Imam Ahmad. Giya so Imam Ahmad. Ogaid na di niyan kilala giyoto a taw. Na inikawa niyan, o ba dn giyoto. Na mabaloy a makanansik sii ko amal iyan. Na giyoto i kiyatharoa niyan san sa kiyandingandinganan iyan. Na giyanan, kailangan na sktano na pananggilaan tano i ba tano mapikir a sktano bo i number one sa giyangkoto a simba. Aya maana niyan na manga mapapiyolar. Ikadowa, Giyangkoto a tig tano a riya. Pananggilaan tano o ba on misaoga giyangkoto a riya. Kapakiilaylayin, a pd iyan so kapakin'g. So Rasulullah, na da niyan kalkn a giyangkoto a mala a kapanakoto, kagiya katawan dn a giyoto na mala. Ogaid na so maito a kapanakoto, na giyoto i inikawan o Rasulullah sabap sa di masasarino, odi na di mapapansin o taw, na giyoto i di niyan di manggalbk na pkala taman sa kolog sa giyangkoto a mala a kapanakoto. Tonaa i katharo o Rasulullah, tig iyan mambo a, "Inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Mataan a tig o Rasulullah a aya da dn a lawan iyan a ipkhawan akn sii rkano na so a tig iyan so kapanakoto a maito. Tig o manga sahaba, "Ay Rasulullah, na antonaa i kapanakoto a maito?" Na tig iyan mambo a riya. So a tig iyan so kapakiilaylay. Aya maana niyan na di ka di magamal, di ka di manambayang, di ka di ndiyakat, di ka di, aya maana niyan na mamowasa. Ogaid na miyabaloy a pondisyon iyan na giyangkoto a kapakiilaylay. Maniran mailay a sakn na mala a obligasyon. Na madakl a kailangan anan. Pd a kailangan iyan, ibarat iyan, miyakaoma ka sa ingd a bakasyon ka. Adn a madadadg ko bolsa ka a 50, na tig ka ko imam, "Imam, atay aki so 50, di na 100." Tig i imam, "Adn man a psoratan saya ka ko blackboard." Ah, na, apay na ka, manot ako a isorat sa, atay aki so 2,000, 3,000. Miyali. Aya bo a kiyabgay niyan sa malo-mala, na giyangkoto a blackboard. Na opama ko da giyangkoto a blackboard, na aya maana niyan, na aya dn di risold a giyangkoto a 50. Ino nga di pag-ikhlas na giyangkoto a saka maito ka a man madiriso a tarimaan o Allahu Ta'ala. Giyanan i aya maana niyan na manga kailangan iyan. Ikatlo, na mada ko taw a giyangkoto aya maana niyan na kababantogan iyan sa ginawa niyan, tazkiyatun nafs. Aya maana niyan na ginawa nga na babantogan ka. So Allah na aya katharo iyan sa Qur'an, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa." Pd a maana giyanan a katharo o Allah, na oba niyo, a tig o Allah, tazkiyai, mantoga so manga ginawa niyo, ka so Allah na skaniyan i matao ko lbi a mala i kalk sii rkaniyan. Apiya di nga dn a kipopok na giyangkoto a agong ka, na so Allah na katawan iyan. Katawan iyan na adn a agong sa walay niyo. Na giyanan. Apiya di nga dn, aya maana niyan na pamakalangkap na giyangkoto a simba nga. Ay, na katawan lagi o Allah a giyangkoto a simba nga. So Allah na skaniyan i lbi a matao sii ko, aya maana niyan, alimul ghaibi wash shahada. Katawan iyan so migagaib, nago katawan iyan pn so, aya maana niyan na mipapayag. Na ino nga ini, aya maana niyan na pagonay a so kna ba magalbk na pinggalbk ka. Na giyanan. So aya maana niyan na Shafi'i, na miyakapraota siran ago so Imam Ahmad. Dowa siran a imam. Iba, pat a imam a konotan sii ko manga madhab. Na so Abu Hanifa ago so Imam Malik, so Shafi'i ago so Ahmad. Miyakapraota so Shafi'i ago so Ahmad. So miyagad so Shafi'i sii ko Ahmad. A kapapantagan na so Ahmad na adn a mipagogay niyan ko manga morit iyan. Manga morit iyan. Giyangkoto a morit iyan na so tig tano a sasalodon iyan si Ahmad ko ilmo. Na so kiyapakasagad i Shafi'i a kokoda skaniyan. Na tig iyan a inisa niyan sa masala, adn a inisa iyan on a pakaisa. Na so kiyaiposo Shafi'i, na tig a giyangkoto a morit iyan a imam. Ska, tig iyan, na imam ka mala. Na mano oto? Di patot i ba ka pagisa ko Shafi'i sa pakaisa. Ka ska na pnbag ka sa pakaisa. Na mano oto a kotakowa niyan? Antonaa i minismbag iyan ba tig iyan a oway. Ay dapat ka, di mapiya kami. Ay, gira man, anak ka oto na tawa. Hindi niya pakapasad iyan, tig iyan a ay dapat ka sa giyangkoto a mapiya oto. Allahu Akbar. Mana, iya, kapalimanto a tig iyan. Na. Tig iyan man aya, man arada al-fiqha. Idha aradta al-fiqha. Sii niyan pitharo sa giyangkoto a morit iyan. Idha aradta al-fiqha. Amay ka ska na aya katawa ka, aya kabaya ka, na so a tig iyan man aya so fiqh, giyangkaya manga hokoman sa giyangkaya Islam, falzam dhanab al-baghla. Aya maana giyangkoto a, aya bitowan iyan sa dhanab al-baghla, na so Shafi'i sa giyangkoto a kakokoda iyan. Aya maana niyan na pirmaminti ka sii ko Shafi'i. Pagisa ka on. Ka giyoto i kagasowa ka sii ko fiqh. Na mano oto, biyantog iyan so salakaw ron, na da niyan bantog a ginawa niyan. Aya patot na tharoon iyan na giya, marapeng ami. O di na, na katawan akn na di niyan katawan, na katawan iyan, di iyan katawan. Ogaid na skaniyan na piyakalbi niyan. Tig iyan a ska ki, o ba di mo rin iyan, na o kabaya ka na makasowa ka sii ko manga hokoman, na pirmaminti ka sa giyangkanan a shaykh a kokodan. Aya maana oto, adam tazkiyatin nafs, da niyan bantoga ginawa niyan. Pd pn. Na giyangkoto a oba ka soldi a kibr so ilmo ka. Apiya pn i di niyo di kapakambida ago so pd ka sa aya maana niyan na tindg. A giya kalalayaman rktano sii. O pn bida kano sa tindg, na tindg. Na igira ko na karambit iyan so katonganay, karambit iyan so kangginawai. Aw ba di giyanan na mawatan anan sii ko pandoan na go so inokitan o aya maana niyan na manga sahaba, go inokitan o manga imam. Miyakaisa na si Imam Shafi'i. Na adn sa giyangkoto a oras iyan a mala mambo a ulama a di niyan di mitindga sii ko manga aya maana niyan na manga tindg, pd a manga tindg a manga sapak sii ko agama. Aya ngaran a giyangkoto a ulama na si Yunus As-Sadafi. Miyakaisa na miya-invite siran sa giyangkoto aya maana niyan na kandori a tig tano. Na aya dn a miyangoraw na so Shafi'i a kiyaptan iyan a lima iyan giyoto. Giyangkoto a si Yunus. Na tig iyan a, "Ya ikhwan, hay manga pagari a, ayumkinuna an nakuna ikhwana wa in ikhtalafna fi mas'alah?" Khaparo rkami a dowa a mababaloy kami a ginawai kami, magali kami sii ko Islam. Apiya pn di kami di makasopaka ko manga pd a manga kpit. Na tig o manga taw a shaykh na khapakay, imam na khapakay. Laman oto, miyaraw niyan a imam skaniyan. Na go kababaan iyan a giyangkoto aya maana niyan na imam a isa a minipraota iyan, na skaniyan i miyangoraw a kiyaptan iyan pn na aya maana niyan na piyakisaksian iyan ko manga taw a giyangkoto a kna ba pkabinasa so kambida o kpit sii ko kapagari, sii ko aya maana niyan na kambatabata. Na sktano a tabi rktano a manga Mranaw na pkabinasa niyan. O pn a makambida sii ko kaniyata, ska na roo ka di mniyata, na si miyatid na ginawai nga. O di na sii ko manga bai na sister ka, na sii di mniyata sa Saudi. Na kiyasabapan oto sa da dn. Di kano makapagalonga. Ngaino ka pndalila kano taman sa kolog sa aya maana niyan na maratabat. Na giyangkanan a maratabat na kinonanan o aya maana niyan na manga imam, ago so aya maana na so manga sahaba. Sa giyanan i kowaan tano ron. Giyanan i sktano na aya pkabagr tano sa giyangkaya oras tano. Na giyangkoto a tig a giyangkaya alim tano a kaisaisa na go kapphagariya. Na giyanan i manga pd a pkanansik sa giyangkoto a kapagikhlas a kailangan na kapananggilaan tano. Ka o di tano pananggilai na rktano so dokaw. Na aya maana niyan na so tig o manga loks a, so masa na si loks a bakol so obi niyan na takino ba ka? Na oto, oto a tig iyan. Kalantag o obi. Oway, di ba so nga niyan? O, oto a manga papasakay sa katharo ka pananaron. Na giyanan. Kailangan na masigurado tano. Ikadowa, aya ini sarat on o manga ulama. Na giyangkoto aya maana niyan na wifq ma shara'ahu Allah. Makaayon sii ko pimbalan o Allah a bitikan, okit ko simba. Aya maana so tig sa tabligh, aya maana niyan na miayon ko okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Korek oto a giyangkoto a katharo iran. Oto a miayon ko okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Benda yang apa so? Allahu Akbar. Gimana kalilimod na, aya makamboboyabaya ko kalilimod na so, kowan, MC, Master of Ceremony, giyoto. Isa katharo o manga bangsa tano na tomapay a tomalkg ko kalilimod. Oway na, asar a di ran talkbn. Allah. Oway, tomanod. So Rasulullah, na sa giyangkoto a masa niyan, katii ko giya manga pagari akn a manga alim. Na gowani ko iisa o lompokan a inisiran o Aisha onto na i amal o Rasulullah, na pitharo kiran o Aisha a karoma niyan, aya amal o Rasulullah na giya, di manahajud, pkatorog, di powasa, mboka. Langon na pitharo iyan kiran. Tig a giyangkoto a miyakaoma roo a patot na sktano na kna ba tano manga, kna ba tano rasul, na sobraan tano a kiyanan. Na tig o isa na antonaa i kisobra, na tig iyan a sakn i sobra akn. Na so rasul na di manahajud, na pkatorog, sakn na di oda i pkatorog, kiyasobraan. Allahu Akbar. Aya na kiyasobra on ka di patorog. Tig o isa a sakn, na misobra akn san, na isorasorag na pmboka, na sakn na straight. 1 year na di ko pmboka. Pamana, mintin oto kapowasa, kapowasa. Allahu Akbar. Skaniyan na yasum wa yuftir. So pman so isa na tig iyan a sakn mambo na aya mapipikir akn na kisobra akn san na kapagamal bo, kapagamal bo, di ko pngaroma. Apala di ko ma, ha? Pamana mabimban sa giyangkaya amal. Na antonaa i miyasowa. Kiyasobra niyan so Rasul, ka so Rasul na madakl a karoma niyan. Ogaid na da makabimban sii ko Rasulullah, da makasndod. Minilakit sii ko Rasulullah. Ba miyabantog o Rasulullah, tig iyan a salod ako rkano, odi na skano i da olaan iyan. Kiyararangitan sa mididiga a bontal iyan. Antonaa i miyasowa o manga taw a manaya, manaya na binggalbk iyan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, sadn sa taw a ikagowad iyan, di niyan tondogn, di niyan kowaan so okit-okit akn, falaysa minni, na di ako niyan dn mipagpda. Allahu Akbar. Giyoto a manga taw na aya mapipikir iran na o ba iran mipagpda so Rasulullah. Na kagiya miyakasilay. Da ko pimbalan o Allah a okit sii ko simba. Ka miyakasilay. So kailangan na aya kasonod tano, katondog tano, na antonaa i pinggolawla o Rasulullah ago so manga sahaba niyan. Na giyanan, miyakaisa na miyaghajj so Abdullah ibn Abbas. Na miyaghajj mambo so Muawiyah. Na oras oto a skaniyan i dato. Di ba aya paganay-paganay ko manga molok na so Muawiyah, ko kiyapatay o Ali bin Abi Talib ago so wata iyan, so Hasan. Na so kiyapaghajj o Muawiyah, na miyakaparota siran sa giyangkoto a di katawaf. Pagikot a tig o ba sa giyangkaya a Tagalog. Na sa giyangkoto a kiyapakaparota iran on na miyasarino o Abdullah ibn Abbas a oman i rogo a giyangkaya Kaaba na pkhaptan iyan, pagipon iyan. Makaoma siya inipon iyan. Makaoma roo pman sa sdpan inipon iyan. Langon iyan gipat. Tig o Abdullah ibn Abbas, ino nganan, khapti a giyangkanan a pataron. Na tig iyan a, giya maana, tig iyan maana, ina langon aya sasla. Paman, langon aya khababayaan o Allah a laysa fil bayti mahjur. Da dn sa giyangkaya darpa, giyangkaya tig iyan maana aya Kaaba a mahjur. Aya maana niyan na ba aawai odi na langon aya sasla no opama. Na giya so ba khaptan akn iyan. Na tig o Abdullah ibn Abbas, ba so Rasulullah na kiyaptan iyan anan langon. Anda a kaya bo kiyaptan iyan, na giya Ruknul Yamani, na giyangkaya siyoman a Hajarul Aswad. Na simba giyan sa tig iyan a, giya maana tig iyan a simba, giyangkaya kowan, na tig iyan a, ba nga kalilipati so katharo o Allah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Iya, sabnar, mataan a tig o Allah a miyabaloy kano so Rasulullah a aya niyo plawatan. Na ba niyan anan siwa. Na tig iyan a bnar ka. Na manoto, dato, na inipangalimbabaan iyan so okit iyan. Bnar ka. Na giyanan na margn anan matarima o aya maana niyan na kasalak sii rkano. A ba so tindg iyan na ba niyan babaan ko pd iyan. Apiya pn katawan iyan na giyangkaya na malobay so dalil iyan. Da pn a dalil iyan. Na tig iyan a di niyan oto kharaw, a tig iyan a aya maptharo na siya kiti na. Aya maana niyan na somiyorindir ako sa giyangkaya tindg iyan. Di, basta ma katokawan ka, aya mitotoro a giyangkoto a pinggolawla iran. Na katokawan ka a giyangkaya kapit na mabagr so tindg. Aya maana niyan, so giyangkoto a manga dalil, ago aya mabagr a kapit, na khapakay rka, aya maana niyan, na ibaba ka giyangkaya tindg ka, na kowaan ka giyangkoto a tindg a giyangkoto a salakaw ka. Giyanan i mitotoro iyan. Giyanan i Islam. Kailangan na san sa inikiti on o Rasulullah. Pimbalan o Allah a okit na giyoto i sogoan tano. Giyoto i sabap a so siyang pagposa. A so Umar ibn al-Khattab. Na antonaa i katharo iyan kagiya siyom skaniyan. Siyom. Kagiya sii ko masa o Rasulullah na da makasiyom. Na ino? Aya pitharo o Rasulullah na, "Hay Umar, na ska," tig iyan, "manay, innaka rajulun qawi." Ska, tig iyan, manay na mabagr ka a mama. Na o ba ka, tig iyan, manay maoma nga giyangkaya Hajarul Aswad a madakl a taw, kangggnita, na o ba ka siyoma, tig iyan, ka sigosigorado a adn a kasakitan ka. Kapkasakitan ka. Na o, tig iyan, o aya kaphamangon na malowag na go kaposiyom. Aya maana niyan na mas mapiya a mibagr ka so sonat, matag sonat, a di sa ba aya manggolawla nga na haram a giyangkoto a kapkasakit nga sii ko manga pd a taw. Na manoto. Na giyoto i inigolalan o Umar ibn al-Khattab. Na so kiyaoma o oras a skaniyan na siyom. Na antonaa i pitharo iyan sa giyangkoto a kakapti niyan ko Hajarul Aswad, tig iyan a, "Wallahi, inni a'lamu annaka hajarun la tanfa'u wa la tadur. Walawla anni ra'aytu Rasulallah qabbalaka ma qabbaltuk." Ibt a tig iyan sii ko Allah, hay ator, a katawan akn a ska na matag ka bn a ator. Da dn a kibgay ka a gona. O ba miyasiyom ka na miyakataid ka. Kiyaoma na sa kataid. O di na kiyaoma na sa kaporo. O di na pobre ka na miyakatamok ka. Da. Na go da pn a kibgay na aya maana niyan na marata. Aya maana niyan na kabinasaan. Opama ko da akn mailay so Rasulullah a siniyom ka niyan, na di akn ska dn siyoman. Aya maana niyan na di bo kiyatondogan iyan o Rasulullah. O ba so da siyom so Rasulullah na di skaniyan siyom. Na manoto a giyoto a kowan. Aya mapiya na sadn sa kiyaokit iran o Rasulullah ko simba na giyoto i mapiya. Na so Umar na giyanan dn i inokitan iyan. O ba di skaniyan a mabagr. Na sktano pman, tabi-tabiya. Miyakaisa na miyakapagahaj ako. Skami da kaya ustad, o, pakasorgaan o Allah, alay ustad. Na, iya miyataw ami, sakn i, siran i chairman a Samad, sakn i nasa iran, isa na bus. O, so Simon. Na go i timotimo so manga bai ron, tig iran a siyom kami. Na miyakawid a kalaka. Aya bo mama sii ko isa ka bus na lima. Na siyom na 30. Miyakawid a kalaka, tig iran a opama na malo ko sa manga taw ai. Ati pagisi. Na mano oto? Tig iran a sakn na miyakapira ko sii. Ragon na da ko siyom. Aya bo kiyasiyom akn na umrah. Adn pn a taw ron a Shawwal. Ogaid na ba so Hajj, da a miyakargrg. Kidosa kano pn. Tig o isa on. Aw, ustad, tinigsan ako iran sa ingd. Ako no di makasiyom na balbal ako. Ako no di makasiyom na balbal. Tig iyan a ribat anan ako. Giyanan na katharo o manga loks a para pangoyat iran sa kapakasiyom tano. Kna ba nan bnar. Ogaid na giyoto i miyasoba a akal o manga loks a tharoon iran ka ipkhailay tano. O ba tano matharo a ptharo sa giyanan a ptharo na balbal. Na para makagamokay ka, makapanamar ka sa kapakasiyom ka. Ikadowa, so manga loks pn na pipiro na go siran misampay saya. Di pagopakatan, di kontribisyonan so di iran kapaghajj. Na giyoto i sabap a di iran imbgay a lugar o di siran makasiyom. A di iran mapipikir o ba siran pakasoy. Sktano pman a miyakalbodbod. Na tig iran a di kano dn siyom ka, na kapakasakitan iyo, na miyadosa kano. Na paganta sa aya miyaompong, na so pd on na so tig iyan sa miyakombinso. Na aya bo a da dn a piyaka-street iran on so tig iran a pito kataw. Pito kataw. Na tig iran a miyakapiya. Ino manga pd a kagaga na ustad. Tig iran a skano bo. Di o pangonot. Lagi katawan da, iyo ta, barang-barang ako. Di pakay a kadagan ro, di na kadakowan. Takdir o Allah, sabap sa giyoto a isa na titip na kowan. Na adn a manga abroad roo sa Makkah, manga ginawai, manga tonganay. Aya alalay kano, apiya bo a sangani ron na kakadn a giyanan a ginawa. Ay, manga alam mambo oto, na miyakalala na kowan. Tig iyan oto sa ngaran na giyoto. Tig iyan a siyangan akn o sa lagi na ginawa, giyanan a psiyoman. Na songan akn, ginawa akn saya. Na tig iyan a mapiya na. Na miyapas mambo a giyoto a pito, na miyakasiyom a tonog-tonog na, di ka pina lima kataw. Lima kataw na tonog-tonog na, di ka lima o Allah. Na, giyanan i panapd on, na ba bo piyangoyat, giyanan na, malaki lalan. Anak iyan ita, piya tig iyan o ptay ita, na saka ko ustad i pn ka. Giyanan ba di bnar, si parang ano, na ina man, tig iyan, aba ka bo di pangolitn. Giyanan, ina man oto, giyoto, so, kala ina lang sin siya giyoto a simba. Aya simba na laman oto initolad o Rasulullah. O malikot, aya initolad iyan man oto a pagokitan. A tig iyan a Umar na o ba ka siyom opama o malikot. Ka mabagr ka. Na opama o Umar na o ba siyom. Na giyanan i pagokitan. Opama ko. Roma tano. Aya maana niyan, kangkangita. Sigurado dn, adn a kasakitan roo. Ska i kasakitan, adn a kapasigan ka roo, adn a kasironga. Mas tomo a di ka siyom. Na giyoto i balas a khakowa nga sa sii ko miyataman, sa balasan o Allah sa giya kiyapamakin'g iyo. Giya iya kiyaona mi, giya manga goro akn. Na kaya mitoto ini na bas kami kowan. Mana so sakn on. Na giya bo ini a kiyaona mi, ka pkatondog on a giya manga pd a manga alim tano. Kapmbalabalaan aya. Na go kna ba skami bo. Ka lagid aya, go da miyabiyak ni Sheikh. Lagid aya o kaawid sa bntong. Ay, igira ska bo i makapoposa iron na pkhagiraw-giraw saya so bntok. Di ba, igira ska bo na pkhapasa ka, pkhagiraw ka ron. Ogaid na makabala on sa ona, na sii ka sa oriyan. Na miyakapiyapiya. Ogaid na opama niyan man takawa. Riyosem iyan, na mapoposa iyan. Na aya maana niyan na maprotocol ka niyan, na ribat a pagologa. Lagid aya, di tano di makatotokawa, kagiya di kapakambala-bala tano sa piyakanodan sa giyangkaya Toastmaster. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.